Ang tei swlamsugo ani channel no nokno. Hingke bahai tongbai norok, hingke tamni sanai. Norok ani channel o puila o no kwtal wngwi tongkhe subscribe khaina laidi ani video norok kwtal kwtal naimanani bagwi. Hingke tini ni video hingka hingke kunu to khaimaliya tam hingka hingke ani tini ang biyang thangkha, biyang tam khaikha, omorok to kunu phunugwi maliya tam hingka hingke tini aswk satung tungkha, on bagwi osojjo nangwi ne deherok yok sabai sukha kolomani kolomani. Tini to 36 degree hai satung tungkha. Hingke ba kun jaga tongo sukmaliya, current bo thangwi rwkha diboro, hingke ba thui bo maliya, deher yokmani chuki saka to thuino maliya ang. Hingke tola o se haino rogwi ma tongsio pharinai. Hingke thaijing sarigo to, sarigo hingka hingke. Hingke om paikha haino tongnai seler hwnwi ne, nogo tongte tongte no awang chana muchung lainai chwng tabukno. Obo misti bai phailai drop hingka hingke, thangphuru hingka ang video se khaijakliya tangwi hingka hingke muitu se manliya video khainani hingka hingke, tabuk to pai phaijak hingke nai tongdi chai nai gina. Iko tabuk khe pai tubulaijak misti, yang hingke rasgulla tei obo pokra. Watwi waireni misti chana muchungwi thangkha. Hingka hingke ko, mampi ang computer class thangphuru khe bo thai ani sao ta. Hingka hingke ba ang kha hwnwi tongkha bono kun jaga thanglak hwnwi. Hingke nok duga dogo soliya haikhe thangman se bo waisano tam khai rwkha duga soi kwlai thangkha. Bechara ang pura siri o ma nasing sukha 10-15 minute swk. Oboni pore tola thangwi se nasingma tong sio bono. O pore phaikha bo, hingke phainwi, ko tabuk khe misti paina halaijak chanani hwnwi. Hingke nai tongdi misti chagrana. Chana muchung sukmani hai tamni watwi wairok chana muchungwi rw hwnkhe ba. Iko nahadi. Ui, girogwi tongbai khe ble. Nani masa lado sing budi thangsa. Ego yang te masa. Han tongdi chaden chana muchung laine. Abo ba ama sahoro sipingni ladu khai chanani khana hinwi sao, ang sonibar nogo thanani sakla hwnkhe ama siping ladu khainani sao hwnkhe ba. Abo se saipaima se amo saipaimani se tamjini wngko chana muchung kha. Hwnkha hwnkhe ba dukano thangwi naharwi phailai ta. Hwnkhe duita ladu, misti tei pokora kaisa. Obono chasinai tabuk. Kwtwi ani favorite. Hai. Amani ma video khai tong. Kwtwi wngkha aswk ang thuru. Ang kalbari phuru wngkha ang gift ni jaga ang kwtwi gift khaio. Rw phaibai je bono misti burung sa gift. Tei kun phan rw phai ya. Bwkha khulugwi no rw phai ano misti waisa. Kaisa ang thodo wngkha. Haliba, haliba, haliba. Ani khe no tongmung hamya. Kaisa kun mote khe chakha hingkhe tei hingkha. Totra rok ai mothorjak phaibai. Hingkhe nwng sai maya khe yang rohor do. Ha? I Hindi abo bai khe do. Bo misti chai maya ni sao. Kaisa chakha hingkhe no. Chai maya hai phai ni sao khe ba. Chai maya khe yang rohor do ma thai. Thai khe na hatong twi hingkhe i Hindi ya. Log log in toto, bokol bokol bokol. Ulta pulta khe jak nai ang. Ang ta usi. Ulta pulta khe. Ami khe puri misti sana han thaman se chwng. Puri misti salai sini ta. Puri se kwrwi. Obo se puri se kwrwi kha. Abo singra sama cha mora. Dukandar bo singra se tongwi tongo ta nugwi se tongo paper thaisa khajak. Biyang twlangna bo khati saimaliya. Biyang twlangna bo khati se saimaliya. Abo se singra de sidi ni khe saman se singra bo hoya. Bini kaisa jaga rokni order manjakna. Tei se late thang khe chwng misti puni ma chaglak khamu. Dukan bondo rwna nai tongkha. Bo khuawi chana rwngnai nai kisa. Abo waisa, abo waisa khe chai tong ang. Ha, twi man thokmani. Twi man thokmani bwtwk khna bai kha. Tabuk hwnkhe mamui songrana. Tamo songnai hwnkhe miya o khoros khaimani muya paitubjak, muya nosto wng thanai se hinwi rwgwi tonwijak ta. Hwnkhe muya rwgwi tonwijak. Obono no bwtwi songnai. Hwnkhe omono bwtwi songnai, hwnkhe muntwi muntwi o sobai kwnwi kwtham tongo, sobai kwnwi kwtham boksai rinai hinwi tongo, khiklai rinai hinwi tongo ta. Hwnkhe tabuk omono boksai rwgwna. 9ta ki 10ta wngwi tongkha, mamui songjaya kho, tamo hwnkha hwnkhe baireo kisa class o thang phaimani bo lengkha, hwnkha hwnkhe oboni pore kisa rest khai tonglaikha, hwnkhe no thempuru no nugwi mankha na ani video o. Misti chana muchunglai mani bazar thangwi misti chai tonglaikha, hwnkhe ba oboni bagwi mamui songjaya wng tongkha. Hwnkhe tabuk se mamui boksana nai tongo ang, hwnkhe hor bo wngwi tongkha. Hwnkhe muya no bwtwi songnani tabuk mai boksagrana nai tongdi hwnkhe norok. Ko nainai di ani muya bwtwi songmani bahai wngkha. Koli nainai gana. Gas ni tamni sanai obo line kisa kuphungwi tongmani bagwi hor kom kom phai tongo, khana se khulugwi ma ekhrek sinai oko susi bai. Yang mai mwnwi paikha. Tabuk hwnkha hwnkhe mai se paikha ang, hwnkha hwnkhe mai chaphuru video khainai manse mai se chabai se muitu manse bo. Hwnkhe muya mui songmani thokai amne hwnkha hwnkhe, tamni sanai kisa kwcham muskang paimani bwla hwnkhe rukjak, hwnkhe rukjak hwnkhe tamni bahai bahai hai wngjago. Hwnkha hwnkhe tuphun thoka kisa bahai hai wngkha ta. Hwnkhe andol mampi hwnkha, hwnkha hwnkhe tam sok mikhumu sok song, mikhumu chok, mikhumu chok hwno bui, hwnkhe chwngkhe mikhumu sok hwno, hwnkhe mikhumu sok songo, hwnkhe abaino mai se pailaikha. Tabuk khe muktwi phai tongkha ekdom, tamni sanai hor bo wngwi tongkha, 12ta lai tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe tini video mwswk jotwi nung sinai. Jotono no hor kaham.